Wedi blynyddoedd o fridio, sgrwbo a brwsio, dyma beth mae'r arddangoswyr wedi bod yn breuddwydio amdano, sef ennill prif bencampwriaeth y sioe. Melfyn, mae yna 3 yn y ras, y rŵj, a wedyn mae gyda ni trifio tiroedd o gogledd a'r clyn. Ble mae'n mynd? Mae'r clyn newydd gael i. Y clyn! Anna Pennell Darlington wedi ennill prif bencampwriaeth sioe 2018. A dwi'n credu bod yr... Oedd yna 2 hesbyn arbennig yn y fan o. Mae wedi pigo 2 hesbyn, a mae wedi mynd o'n ôl i ddewis, a mae wedi dewis y clyn. Mae wedi ennill yn y Great Yorkshire, mae'n debyg, so full marks iddo. Llong gymwyrchiadau fawr iawn i Anna Pennell Darlington. Chwarae teg ydi, tro cyntaf yn y sioe frenhinol hefyd. O, berig fydd hi'n ôl eto blwyddyn nesaf. Dwi'n meddwl, oedd hi'n crynu ni sgidiau gynharach. A nawr mae'n mynd i fod yn crynu ni sgidiau hyd yn oed yn fwy wrth ennill prif bencampwriaeth y sioe fan hyn yn y sioe frenhinol. Arbennig o dda chwarae teg iddi hi. A nawr maen nhw wrthi yn tynnu lluniau o'r ddafad clyn. Wel... Congratulations. Thank you so much. Oh my God, what has just happened? Thank you. A tremendous honour. A huge honour, just an unbelievable honour. Yeah, just over the moon. And how many of these have you got at home? I have 2. 2? Yeah, I have two Shirley News. A friend of mine bred her and gave them to me last September and said, have some fun with her, see how you get on with her. You only need one. I know. And you've done it. Thank you so much. Da iawn. Thank you. Christ.